Aphrangsi nangliphan sitame Jyoti Kimi News Karbi Anglong ahin pen nangliphan sitame kardom nangpajirlo ni. Si nangli ke ladak Kolonga hichi alongsi labangso akulat, la han heihui kachojor lapu henlo dei. Kalang. Si neli nangliphan pini ladak Kolonga hichi along nanghumri pen sitame non MP election labangso kilik apharman sitame Karbi Anglong adangpi labangso six ST parliamentary labangso election sitame non tebok hetlo. Lasi labangso aputhak nelitum la Jyoti Kimi News Karbi Anglong ahin pen labangso asai dengponsi rat atum ahin pen aning alamthe labangso karju ponji pu labangso asai mek sitame dengpon. Si nangli ahin pen labangso MP kilik apharman komat abangphu aphansi ning kachethe ma labangso nangli ahin pen nangthan pachinidun ni mani. Neli ma ning kachethe mane kopu kolo abangsi keme kechok ma Karbi Anglong, la Karbi Anglong kacherai thipji aphan, mas ma laso aphansi neli abangke ning chethedunlo. Kalang dei. Si nangli abang pulo, nangli abang Karbi Anglong pulote labangso methang Karbi atum ko, Karbi akhei aphan Hemprek angthim, komatsi, Hemprek angthim kepalongji ma? Masi kepalongji ma? Rengdok rengni, kosonsi kedolongji ma? Karbi Anglong ingsamjin pen. Ingsamjin pen kebi kethe aklem angthak kosonsi kereng. Ning kangsam ingsamjin pen kedolongji ma, kethaklongji ma? Pusi neli bai. Komatsi keklem kevanvekji abang ma pusi neli ingsamjin pen. Lasi nangli ke kroipo. Neli bai. Langchon na bini. Kadokave sarpi, neli kedo adim ke Rangsina College apar Saroro. Tangte nangli non kevangji MP election labangso kilik apharman along komat abangphu aphansi ning kachethelo? Neli ke la kedamtang abang ke neli han ke chok kajangpi ole he. Sitame Congress aphansi, aphrang Congress idu abang ke kejor kelang sita tangka poisa abang kai ning hang aning ke CM ta han chok han sita kunji pini nangpi he. Lapen non Congress a party damdet pen non BJP nangkachari abang ke tangka poisa ta dure ulo kachojor kachelang amo sita nelitum poisa ave lapen BJP haidet pu pen le hormu hortar ta ador bat ador kompo pusi pilo he. Sitame kompedet lo he kevang lo lasi. BJP atum le konat pensi kereng nang ma pu ya lo. Lasi kejor chelang ta pa-an akesung kedo kethek ta kasiksak. News along ta theklong bom bom lo, Karbi atum han kidung ahin kipri. Lasi non BJP sorkar abang ke kavirdetsi, mane MDC pusita hala sorkar dam pusitame ilitum kolo aphan ma ining kachethek lahansi jokdet lo. Mane non neli abang ke APHLC aphansi ining chingthang bom lo he, mane meeting ta dun bom lo. Lasi la aphan vek pupelo, lasi komat sorkar si kachari keme ma lahansi dunpo. Lasi la BJP abang ke pavedetsi kemelo. Lasi neli lamthe la angkang ton lo. Choro kardom pajirlo. Si nangliphan non MP election labangso kilik apharman sitame nangtebok bomlo. Lapuson Karbi Anglong along lapuson atomon sitame non la kilik apharman labangso atomon kejap dak ahin ahin a-party atum sitame dak monit kachevung lapuson dolo. Lasi nangli ahin pen labangso rat pen alamthe aphrangsi nangli men chethan-ikdet tha. Kardom, neli men Gojen Kro. Amat neli abang ke la MP election nang lo he. Ta neli methang jongjong ne methang chematha alamthe abang ke neli abang ke methang regional party si chejokpo. La-anchot lo neli lamthe ke. Kalang dei. Si nangli ahin pen abang ke, athe Karbi Anglong pulote labangso regional party, la regional party kehai si labangso akenangsot. Lai. Lalo. Oh. Neli abang. Si nangliphan Jyoti Kimi News Karbi Anglong ahin pen nangliphan sitame kardom pajirlo. Si pini nelitum labangso Jyoti Kimi News Karbi Anglong ahin pen labangso MP kilik apharman Karbi Anglong adangpi along sitame labangso atomon kejap sitame ahiring tangkring lapusonsi theklonglo. Lasi nelitum sitame Karbi Anglong along theklonglo. Kaprek kaprek a-political party ladak rat chari asong sitame kaprek kaprek do, lasonsi nelitum theklonglo APHLC, APHLC pen pulote akehai J I Kathar, lapen APHLC pen pulote J I Kathar, lapen Congress I pen pulote Joyram Engleng, lasonsi ASDC pen pulote ex CM Jotson Bey akehai, lapen BJP aparty asong pen pulote non MP kilik apharman along kachetoidun alangli Amarsing Tisso akehai. Si la bangphli labangso abangphu atum aphan sitame nangli rat pen alamthe, nangli komat abangphu aphansi ning kachethe ma pachini-ik tha. Neli ke ning chethe ke lapu helo, neli ke osomar aphan ta non a-CEM si bang kam jam nangpi apot hedi, neli ke non ako ke along aphek ke chetevar ning chethe. Neli men ke Hema Ringpi, neli rong ke dak Kolongai. Nangli la Kolongai hithi alongsi la chojor cholang labangso amo asai sitame nangli ladak so Kolongai hithi alongsi do-ik bom. Do-ik bom. Amat osomar aphan ta bang non ako ke bang CEM aphansi bang kam jam ta pipon, lapen hala arloso aphan ta bang kam jam ta langpipon bom, amat neli abang ke anu kaprek aparty abang ke non ako ke churi dun taun dek. Lasi nangli labangso nangli ahin pen alamthe neli sitame nangli ateng lo, nangli ahin ateng pulote nangli abang ke la BJP arat chari asong labangso along pen ke tongselo abang ke chetevar dundelang, lahenlo bo. Chetevar dun thok ni thela. খুৰা, আপোনাৰ আজি লতি কিমি নিউজ কাৰ্বি আংলং পৰা ইয়াৰ কলঙা মাৰ্কেট, ইয়াৰ আমাৰ নিউজ ল'বলৈ আহিছে। তে আপোনাৰ পৰা এই লোকসভা নিৰ্বাচনটো আহি আছে, মানে ওচৰতে হৈ গ'ল। সেই গতিকে আপোনাৰ পৰা কথা জানিব, অলপ কথা জানিবলৈ আছে। কি ক'ব? যোনে ভাল কাম কৰিব ৰাইজৰ কাৰণে, তাকে ছাপোৰ্ট কৰিব লাগিব। সেইটোৱে আৰু, দেশৰ কাৰণে যোনে ভাল কাম কৰিব, তাকে ছাপোৰ্ট কৰিব লাগিব। এতিয়ালৈকে আমিতো কোনো পাৰ্টিৰ ছাপোৰ্ট হোৱা নাই। হোৱা নাই। পাৰ্টিৰ মানুহ কোনো অহা নাই আমাৰ ওচৰত। আহিলে তেতিয়া চাম কি কি কয়। আপোনাৰ মতে যেতিয়া পাৰ্টিটো যোন পাৰ্টি হওক, কিন্তু যোন পাৰ্টি কাম কৰা, ৰাইজৰ কাৰণে ভাল কাম কৰা, সেইটোকে আপুনি ছাপোৰ্ট কৰিব। সেইটো মতে। Laso angbong pen rat atum aning alamthe nelitum kachini ponji aphansi pherangke atum pen nanghumri-iklo. Lasi non neli sitame ladak Dongkamukam rongsopi along dolo lapen alangliphan sitame neli ahin pen arju pon-ikpo, nangli non MP kevangji labangso elections, labangso election rat chari, labangso parliament along komat abangphu aphansi nangli ahin pen jongjong ning alamthe Karbi Anglong arat aphan kachepaklangji ma, nangli nangthandun-ikji ma? Neli ke non MP election nangkelelo, sitame candidate aphan ning chingsam ke lake. Non la kedamtang an ta kelang ketheklong an ke J I Kathar aphansi ning chingsam. Nangli abang ke theklonglo je Karbi Anglong pulote te Sixth Schedule area. Si Sixth Schedule area pulote ladak Karbi Anglong along ilitum akemang sitame itum Article 244A labangso rat atum akar-i sitame hemprek kangthim labangso kepalong ponji, kepalongji aphan pulote nangli ahin pen langdam pulote regional party hailo pulote labangso Karbi akhei atum, Karbi alongri labangso kacheraikom akeduk kesung, labangso keduk kelak sitame jokponpo pusi nangli ahin pen ke ning alam chepaklang ponlo ke dei. Oh, kalang. To, chorolo.